Phasal horo chuwak nunglaimani yagulo kok banglaiwi khoroksa borokni yago bwtharjakha. Bisi 40 umorni khoroksa chakra, bini mung Robindra Shukla Boido. Patimungni yagulo bono bwtharnai Sridhar Tatino arrest khlaikha Khowai thanani police. একটু দাঁড়াও ভাইয়া, একটু দাঁড়াও, একটু দাঁড়াও। Haini hai uanama singcha koktwma kasawi phaikha thansa khlai chuwak nungwi tonglaimani jorao borokni bisingo kok banglaimani bai Sridhar Tati mungwi khoroksa borok Robindra Shukla Boidono latha bai buwi rwmani bai chuwak nungmani thaiono langma chonani nangkha Robindra Shukla Boidoni. Paithago amchaini lukurok police rokni thani koktwma rohorkheno koktwma manmani logi logino patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. Paithago investigation khlaimani yagulo Sridhar Tatino arrest khlaikha Khowai thanani police. গতকাল রাত্রে অনুমান 2টার দিকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে পূর্ব গণকি কলোনির তাঁতিপাড়াতে একটা ইনসিডেন্ট হয়েছে, বলতে একটা লোক মারা গেছে। তখন আমাদের পুলিশ পার্টি ওইখানে যায়, গিয়ে দেখেছে শ্রীধর বাড়ির উঠানে একটা ভদ্রলোকের রক্তাক্ত অবস্থায় পড়ে আছে এখানে। তারপরে এলাকাবাসী সব গিয়ে দেখি, আর আমরা এই অর্ধমৃত অবস্থায় হসপিটালে পাঠাই এবং হসপিটালে তাকে মৃত বলে ঘোষণা করে। তো ওইখানে পরবর্তী সময় আমরা জানতে পারি, যার বাড়িতে পাওয়া গেছিল শ্রীধর তাঁতি, উনি নাকি তাদের ওই লোকটাকে একটা বাঁশের লাঠি এবং লাকড়ি চেরি দিয়ে মারছে। তো তার পরবর্তী সময় আমরা তাকেও ডিটেন করেছি, থানাতে নিয়ে আসছি অ্যারেস্ট করে। আর ডেড বডিটা পোস্টমর্টম করার পরে তার ছেলে আছে, ছেলে হাতে দেওয়া হইব। তো আমরা ফরেন্সিক এবং ফিঙ্গারপ্রিন্ট ডিপার্টমেন্ট আমাদের যারা আছে তাদেরকে খবর দিয়েছি, তারা এসে ওইখানে পিও ভিজিট করবেন, পিও ভিজিট করে যা যা প্রয়োজনীয় তাদের অ্যাকশন করার, তারা অ্যাকশন করবেন। Patimungo tei sabo kwrwngjak tong aborokno arrest khlaina bagwi chaitokmungo ongkhorjak tabuk police. Paithago mang kwthwino postmortem khlaimani yagulo nokni bororokno yapharwi rwkha police. Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.